Yn ystod eich ymweliad â'r Senedd, efallai'r hoffech fwrw golwg ar y dewis eang o eitemau sydd yn ein siop. Mae gennym ddetholiad amrywiol o nwyddau sydd wedi gwneud â llaw yng Nghymru. Maen nhw'n amrywio o fariau siocled i gin wedi ei drwytho â grig a gwymon. Fe welwch chi ddetholiad o lyfrau Saesnig a Chymraeg gan gynnwys rhai llyfrau rysaitiau hefyd. Mae gennym ni hefyd eitemau a gomisiynydd yn arbennig sy'n unigrwy'r Senedd. Ein heitem fwyaf poblogaidd yw'r pin cyfeillgarwch sy'n dangos baner Cymru ar ei phen ei hun neu gyda gwahanol wledydd. Mae'n caffi reit ar bwys y siop ac wrth wraidd y Senedd ac ar agor 7 diwrnod o'r wythnos, lle delfrydol i gwrdd â ffrindiau, teulu a gydweithwyr dros cappuccino wedi ei gwneud â ffa gafodd ei rhostio'n lleol, neu siocled poeth moethus o Gymru, neu efallai rhoi cynnig ar gwpaned o de arbenigol. Lle perffaith i gwrdd am ginio a gweld prysurdeb y Senedd ar ddiwrnod llawn, neu ar ddiwrnod tawelwch gwerthfawrogi ysblander yr adeilad a'i olygfeydd o fai Caerdydd a thu hwnt. Os yw'n well gennych helpu chi i wydred o ddŵr wrth orsaf y ddŵr, neu ailenwch potel ddŵr, mae pob croeso i chi wneud hynny.